أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته وصحابته أجمعين على آله والأولياء والعلماء والشهداء الصالحين لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات khususan nabiina wa ummina. Sebutkan nama kedua orang tua masing-masing. Ustadzina Haji Syarif wal musannif kitab surah Yasin Syekh Hamamizadah. Kemudian niatkan, hajatkan, yang punya hajat silahkan dihajatkan masing-masing di dalam hati. على هذه النية وعلى كل نية صالحة ببركة المناجاة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت
أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون
فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim الضالين رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا افرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار اللهم ملك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي ترزق من تشاء بغير حساب Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'asy syahidin Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qawmil kafirin hasbunallahu wa ni'mal wakeel Rabbana ma khalaqta hadza عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا فاغفر لنا ذنوبنا وغفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد اللهم ربنا انزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين رب اغفر لي ولأخي وادخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين رب لو شئت أهلكته من قبل
تضل وإياي تهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك لئن آتيتنا الصالح لنكونن من الشاكرين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة ومولا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وكن من الجاهلين فدر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما والحقني بالصالحين رب اجعل هذا البلد آمنا وجنوبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب أدخلني مدخل صدق واخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى رب زدني علما أني مسني يضر وأنت أرحم الراحمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين رب احكم بالحق ربنا الرحمن المستعان على ما تصفون رب انصرني بما كذبون رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين رب إما تريني ما يوعدون ربي فلا تجعلني في القوم الظالمين ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربي هب لي حكما والحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم ربي إن قومي كذبون فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين ربي نجني وأهلي مما يعملون ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضه وادخلني برحمتك في عبادك الصالحين ربي إني ظلمت نفسي فاغفر لي ربي بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين ربي نجني من القوم الظالمين ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير ربي انصرني على القوم المفسدين ربي هب لي من الصالحين ربي اغفر لي وهب لي ملك لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب أني مسني الشيطان بنصب وعذاب ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم من صلح من آبائهم وأزواجهم وذريتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن تقي السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه واصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين أني مغلوب فانتصر ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا عليك توكلنا وإليك نبنا وإليك المصير ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين ربي لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا
إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين واخرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa mawalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Hamba-hamba Allah yang dimuliakan, alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana dengan izinnya kita semua bisa hadir di dalam majelis ini, di dalam masjid ini, menjalankan perintahnya, menuntut ilmu agamanya. Mudah-mudahan kita semua diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, majelis ini diberkahi oleh Allah, dan apa yang kita lakukan dinilai ibadah dan dicatat sebagai pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salawat dan salam tidak lupa kita sampaikan ke junjungan Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada para keluarganya, para sahabatnya, para pengikutnya, dan kita semua hingga akhir zaman. Hamba-hamba Allah yang dimuliakan, sebelum kita sambung pelajaran kita di dalam kitab tafsir surah Yasin, ulun menyampaikan salam dari guru kita, yaitu Ki Haji Syarif Rahmat, pengarang kitab munajat ini. Sidin titip salam kepada para jamaah pengamal munajat yang ada di Sampit, ujar Sidin kayak itu. Artinya titip salam tuh sama aja dengan mendoakan kita, mudah-mudahan selamat semuanya. Kita ulang pelajaran kita, masih di dalam ayat yang keempat, ala siratim mustaqim. Al-muradu min sirati dinul Islam. Yang dimaksud dengan sirat di sini menurut kitab ini yaitu agama Islam. Yang dimaksud dengan jalan, sirat itu jalan, al-mustaqim itu jalan yang lurus lagi lebar. Jadi yang dimaksud jalan di sini adalah agama Islam. Yakni ya Muhammad innaka laminal mursalin wa dinuka dinul haq wal Islam. Jadi maksudnya itu adalah wahai Muhammad, ujar Allah, sesungguhnya engkau adalah salah seorang rasul, agamamu adalah agama yang hak, yang benar, yaitu agama Islam. Nah, itu yang dimaksud dengan sirat.
siratil mustaqim, jalan yang lurus, yaitu agama Islam. Wal kuffar ala dinil batil, dan selain Islam itu agamanya batil. Fa inna qila aqsamallahu bi anna Muhammadan alaihi salatu wassalam minal mursalin, fa in kana hadzal qasmu lil kuffar bi anna yusaddiqu bi anna Muhammadan alaihi salam la minal mursalin fahum la yusaddiqun. Adapun sumpah Allah di dalam ayat kedua surah Yasin, yaitu wal Qur'anil Hakim, itu artinya demi Al-Qur'an yang bijaksana, kata Allah. Maksud tujuannya sumpah Allah itu yang pertama ditujukan kepada orang-orang kafir. Maksud tujuannya bahwa Allah ingin menegaskan sesungguhnya Nabi Muhammad itu memang salah seorang Rasul, salah seorang utusan Allah. Allah ingin menegaskan dengan sumpahnya tadi, bersumpah Allah dengan Al-Quran, walaupun mereka itu tidak membenarkannya, walaupun orang kafir itu tidak membenarkannya. Itu tujuan pertama, ditujukan kepada orang kafir untuk membenarkan, walaupun orang kafir ini ada percaya. Kemudian tujuan yang kedua, wa in kana lil muslimina bi ayyusaddiqu anna Muhammadan laminal mursalin fahum yusaddiqunahu bila qasam. Tujuan yang kedua ditujukan kepada orang muslim itu sendiri, bahwa Allah ingin menegaskan, inilah Rasul yang kuutus untuk kalian. Jadi Allah menegaskannya dengan sumpahnya, dan orang muslim percaya, membenarkan. Fama faidatul qasam, apa manfaat sumpah? Manfaat sumpah Allah itu apa? Manfaat tujuan sumpah Allah itu apa manfaatnya? Ujiba bi anna Allah Ta'ala arada yu'akkida kalamihi lil munkirina fal qasmu naw'un minal taqdidi min taqidi falidzalika aqsamallahu ta'ala bihil hujjati. Jadi sumpah itu adalah untuk menguatkan kalimat yang diucapkan. Itu sumpah. Biasanya kita nih berpander sesuatu lalu diiringi dengan sumpah, tujuannya untuk menguatkan panderan kita itu. Tujuannya bujur demi Allah. Nah itu berarti menguatkan. Maka itu Allah tuh. Jadi Allah bersumpah bahwa Nabi Muhammad ini memang salah seorang Rasul. Sumpah Allah dengan Al-Quran, bahwa Nabi Muhammad ini seorang Rasul ala siratim mustaqim, yang berada di jalan yang lurus, yang berada di jalan yang benar. Jalannya itu jalan agama Islam. Makanya kita insya Allah sudah berada di jalan yang benar, di jalan sirat al-mustaqim itu. Nah, kemudian jalan ini dua jalan. Yang pertama tadi Al-Quran, yang kedua Nabi Muhammad. Ini jalannya dua. Al-Quran itu buku petunjuknya, Nabi Muhammad itu operatornya. Nah gitu aja nyamannya. Ini bahasa kekanakan begini. Al-Quran itu buku petunjuknya, Nabi Muhammad operatornya.
cara menjalankan isi dari Al-Quran itu Nabi Muhammad yang tahu caranya mempraktikkannya, kemudian dilajarkan kepada sahabat sidin, terus sahabat sidin melajarkan ke bawahnya tabi'in, tabi'in melajarkan lagi ke bawahnya tabi'in sampai para ulama, sampai kita. Ini jalannya. Jadi ilmu kita tuh harus tersambung supaya jalannya tadi pas sampai ke Nabi, karena prakteknya yang tahu Al-Quran persis itu Nabi Muhammad ala siratim mustaqim. Jadi dua, Al-Quran itu buku petunjuknya, Nabi Muhammad tuh orang yang mempraktekkan isi Al-Quran. Bahkan kata istri sidin, Nabi Muhammad itu akhlaknya ya Al-Quran. Sahabat bertanya, kayak apa akhlak Nabi? Ujar bini sidin, kana khuluquhul Quran. Akhlak, perilaku, perbuatan Nabi, sikap Nabi itu sehari-hari ya Al-Quran. Artinya apa? Ya, cara prakteknya Al-Quran itu ada di diri Nabi. Apa yang dilakukan Nabi sesuai dengan Al-Quran. Nah, kita harus berada di situ. Kayak apa kita tahu caranya Nabi mengamalkan isi Al-Quran? Ya tadi itu harus tersambung ilmunya, harus tersambung sampai ke Nabi. Jadi dua. Bahkan Nabi pernah bersabda, taraktu fikum amrayni lan tadillu ma in tamassaktum bihima. Aku tinggalkan dua perkara, kata Nabi, sepeninggalku nanti, yang kalau kalian berpegang pada keduanya tidak akan tersesat. Apa itu? Kitabullah wa sunnatur rasul, yaitu Al-Quran dan sunnah Nabi. Dua kan paketnya nih, supaya kada sesat, supaya kada salah. Dua caranya, umpati Al-Quran, umpati Nabi. Dua. Ini sudah undang-undangnya seperti itu, undang-undang peraturannya kayak itu, supaya kita ini berada di jembatan jalan yang lurus tadi. Ujar Nabi, supaya kada tersesat, dua ini umpati, Al-Quran dan sunnahku. Lalu sekarang ini akibat dari hadis tadi, gara-gara satu hadis yang tadi itu, nah, bahwa ujar Nabi kita itu harus berpegang kepada Al-Quran dan sunnah. Gara-gara satu hadis ini, oleh beberapa ulama itu salah memahaminya. Salah memahaminya. Artinya apa? Segala perbuatan hidup kita, amaliyah kita, amalan kita, tata cara praktek ibadah kita harus mengikuti dua, Al-Quran dan sunnah Nabi. Ada ulama yang seperti itu. Di luar dari dua ini kada boleh bid'ah. Ada yang seperti itu. Tapi ada lagi sebagian ulama, betul Al-Quran, betul sunnah Nabi, tapi praktek pengerjaannya para ulama yang tahu. Ujar ulama yang lain, oh kalau kayak itu tiga, lain dua. Nah ini berdebat nih gara-gara ini. Kenapa bisa berdebat? Karena sangunya kurang. Yang dihafalnya hanya hadis tadi. Padahal Nabi banyak mengeluarkan hadis-hadis yang lain. Hadis pertama tadi anggap saja itu Al-Quran dan sunnah Nabi. Ini undang-undang pertama. Artinya apa? Amaliyah praktek kita dalam sehari-hari, ibadah kita ikuti Al-Quran, ikuti sunnah Nabi. Oke, itu sudah undang-undang pertamanya. Tapi banyak dari perbuatan amalan kita ini di luar dari Al-Quran dan sunnah kebiasaan Nabi. Ada
Ada misal contoh yang di luar nih, Al-Quran tidak memerintahkan, Nabi pun tidak memerintahkan apa? Mengumpulkan mushaf Al-Quran jadi satu. Al-Quran tidak ada perintah di dalamnya kumpulkan Al-Quran itu jadi satu buku, satu kitab kerja, cari ya. Kemudian Nabi pun tidak pernah menyuruh, tidak ada satu hadis Nabi pun menyuruh, karena bila aku meninggal kumpulkan Al-Quran jadi satu. Artinya di luar Al-Quran, di luar sunnah Nabi. Tapi sahabat melakukan. Apakah sahabat menyalahi Al-Quran? Apakah sahabat menyalahi Nabi? Nah itu. Nah, padahal Nabi pernah mengeluarkan hadis-hadis yang lain. Ada hadis lagi. Jar Nabi, fa innahu may ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsiran. Bila kalian nanti hidup di masa yang lama, maksudnya akhir zaman kayak kita nih, panjang perjalanan hidup, dan melihat perselisihan yang banyak, yang satu ke ini, satu ke ini macam-macam nih, ini sesuai pendapatnya masing-masing, merasa bujur seorangan. Karena ada, ujar Nabi, sudah diprediksi oleh Nabi. Maka ujar Nabi, berpegang teguhlah kalian bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin. Berpegang teguhlah kalian kepada sunnahku dan sunnah 4 sahabat khulafa'ir rasyidin, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Addu 'alaiha bin nawajid, gigitlah ia dengan gigi geraham. Artinya pegang kuat-kuat. Menggigit gigi geraham itu pegang kuat-kuat. Ya, ini undang-undang lain, peraturan lain ini. Yang pertama tadi Al-Quran dan sunnah Nabi, yang kedua sunnah Nabi dan sunnahnya 4 sahabat. Ini undang-undang yang lain. Artinya apa? Kalau tidak ada perintah di Al-Quran, tidak ada perintah Nabi, periksa di 4 orang sahabat Khulafaur Rasyidin. Kalau 4 orang sahabat ini melakukannya, sah untuk kita ikuti. Walaupun di Al-Quran tidak ada, sunnah Nabi tidak ada, tapi 4 sahabat ini melakukannya. Itu sah menurut undang-undang Nabi. Karena Nabi yang memadahkannya. Di antaranya tadi mengumpulkan Al-Quran jadi satu mushaf. Siapa dia? Utsman bin Affan. Utsman ini apakah masuk dari Khulafaur Rasyidin? Masuk, 4 orang sahabat. Sah kita ikuti. Periksa lagi amalan yang lain. Ini parak bulan puasa. Parak bulan puasa nih. Sembahyang tarawih ada yang 8, ada yang 20. Ya kalau ada yang 8, ada yang 20. Ada yang mengikuti hadis Nabi 8. Nabi itu sholat malamnya, sholat tarawih, bukan sholat tarawih, sholat malam di bulan Ramadan Nabi itu 8 menurut hadisnya. Walaupun sebenarnya sebagian ulama itu memahami tidak 8 itu, tapi karena hanya terbatas waktu hendak subuh 8, lalu ditutup Nabi dengan witir. Itu artinya kada terbatas. Nah, Umar bin Khattab melaksanakan sholat malam di bulan Ramadan, dikumpulkannya semuaan sahabat-sahabat yang lain dijadi satu. Sebelumnya kadang ke itu, sebelumnya ada yang di pojok sana sembahyang, ada yang pojok, ada yang sana, masing-masingnya sembahyang. Ujar Umar, rasa kada nyaman mata melihat, coba pang disatuakan jana sembahyang malam bulan Ramadan, lain tarawih sambatannya, belum ada lagi tarawih, lain tarawih, kumpulakan satu, imamnya Ubay bin Ka'ab jadi imam.
Apakah Nabi memerintahkannya? Kada. Apakah Al-Quran ada memerintahkannya? Kada. Tapi Sayyidina Umar melakukannya. Berarti sah kita ikuti. Nah itu tuh. Artinya tarawih, sholat malam di bulan Ramadan tuh kumpul, hibak masjid jadi satu. Itu lain Nabi melakukan, tapi Sayyidina Umar sah kita ikuti. Apakah bid'ah itu? Ujar Sayyidina Umar, bid'ah tapi hasanah. Ni'matul bid'ati hadhihi, inilah sebaik-baik bid'ah. Ujar Umar sendiri memadahkan sholat malam bulan Ramadan berkumpul jadi satu tuh bid'ah tapi hasanah, bagus. Nah ini undang-undang. Al-Quran tidak memerintahkannya, Nabi pun tidak memerintahkan dan mencontohkannya, tapi Umar. Artinya tadi apa? Periksa di 4 sahabat. Atau umpamanya di 4 sahabat ini tidak ada juga Al-Quran, tidak ada sunnah Nabi, tidak ada, 4 sahabat tidak ada diperiksa. Tapi Nabi pernah mengeluarkan undang-undang yang lain lagi. Nabi pernah mengeluarkan hadisnya yang lain lagi. Apa kata Nabi? Ashabikan nujum, sahabatku itu bagaikan bintang-bintang. Artinya apa? Berpegang teguhlah kalian dengan salah satu di antara mereka, kalian akan selamat. Artinya walaupun 4 khulafaur rasyidin tidak melakukannya, periksa sahabat yang lain apakah mereka melakukannya. Kalau ada, sah kita ikuti. Itu undang-undangnya. Yang ini syaratnya nih, syaratnya supaya jelas gitu. Kemudian umpamanya Al-Quran tidak ada, Nabi tidak ada, 4 sahabat khulafaur rasyidin tidak ada, sahabat-sahabat yang lain tidak ada. Nabi juga mengeluarkan undang-undang yang lain, hadis yang lain. Apa kata Nabi? Aku tinggalkan 2 perkara yang kalau kalian berpegang pada keduanya akan selamat. Kitabullah hablum mamdud minas sama ilal ardi. Yang pertama Al-Quran yang terbentang talinya dari langit sampai ke bumi. Yang kedua wa itrati ahla baiti, yaitu ahlul bait, keluargaku. Ini undang-undang lain. Nah, maksudnya apa? Kalau dia Al-Quran tidak ada, Nabi tidak ada, 4 khulafaur rasyidin tidak ada, sahabat-sahabat yang lain tidak ada, tapi keluarga sidin melakukannya, sah kita ikuti. Ini undang-undang Nabi. Paham kalau? Nah ini supaya kita ini berada di sirat al-mustaqim tadi. Jalan yang lurus tuh di situ. Jangan mentang-mentang hadis yang pertama tadi Al-Quran, sunnah Nabi, stop situ. Bekalahian kita. Kededa Al-Quran, kededa Nabi, bid'ah semua. Bekalahian. Tapi kalau sanggunya banyak, hadis yang dihafalnya banyak, selamat kita. Tahu undang-undangnya, tahu aturannya. Oh aturan mainnya nih gini. Oh ya makanya bila aturan hukum ada undang-undang, bila ini luput ke sini bukan ini. Nah gitu lah. Udahnya. Oh ini kededa di sini, periksa pang sini. Kededa periksa lagi di sini. Oh sekalinya ada nang ini, sah kita ikuti. Iyalah. Nah ini ala siratim mustaqim, jalan yang lurus itu ini. Nah, bahkan di dalam hadis riwayat Imam At-Tirmizi, Nabi juga bersabda, umatku itu terpecah menjadi 73 golongan. Salasu sab'in, 73. Kulluhum finnar, semua masuk neraka kecuali 1. Apa itu? Ahlus sunnah wal jamaah. Jar di dalam hadis riwayat Imam At-Tirmizi. Nah insyaallah kita sambung minggu depan, mudah-mudahan
ada manfaatnya. Mudah-mudahan istiqomah beribadah, istiqomah menuntut ilmu agama Allah, berkah ibadah kita, berkah ilmu yang kita dapat. Allah wafatkan kita semua dalam keadaan husnul khotimah, amin ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.